The Lord said, "Should I not have concern for the great city of Nineveh?" Jonah chapter 4, verses 10 through 11. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Great Enough to Care was written and read by James Banks. Jonah chapter 4, verses 5 through 11. Jonah had gone out and sat down at a place east of the city. There he made himself a shelter, sat in its shade, and waited to see what would happen to the city. Then the Lord God provided a leafy plant and made it grow up over Jonah to give shade for his head, to ease his discomfort, and Jonah was very happy about the plant. But at dawn, the next day, God provided a worm which chewed the plant so that it withered. When the sun rose, God provided a scorching east wind, and the sun blazed on Jonah's head so that he grew faint. He wanted to die and said, "It would be better for me to die than to live." But God said to Jonah, "Is it right for you to be angry about the plant?" "It is," he said, "and I'm so angry I wish I were dead." But the Lord said, "You have been concerned about this plant, though you did not tend it or make it grow. It sprang up overnight and died overnight. And should I not have concern for the great city of Nineveh, in which there are more than 120,000 people who cannot tell their right hand from their left, and also many animals?" Great enough to care. How could God possibly care about all these people? The thought hit me as I stepped off a busy train platform in a crowded city thousands of miles from home. I was a teenager traveling abroad for the first time, and I was overwhelmed by the size of the world around me. I felt small by comparison and wondered how God could love so many people. I had yet to understand the broad reach of God's perfect love. In Scripture, the prophet Jonah couldn't fathom this either. When Jonah finally obeyed God's call to preach repentance to the city of Nineveh, the capital of the brutal Assyrian Empire that had oppressed his native Israel, he didn't want God to forgive them. But the city did repent, and when God didn't destroy them, Jonah was angry. God provided shelter for Jonah through a fast-growing plant, but then took his shade away, which angered him all the more. Jonah complained, but God responded, "You have been concerned about this plant. And should I not have concern for the great city of Nineveh, in which there are more than 120,000 people?" God's so great that he's able to care deeply for those who are far from him. His love goes to the lengths of the cross and empty tomb of Jesus to meet our ultimate need. His greatness manifests itself in goodness, and he longs to draw us near. Let's pray. Loving God, thank you for coming to save us. Please help us to love others like you do through your perfect love. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How does it comfort you to know God cares for you? How will you respond to His love? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel el menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood el orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel menga kangkum. Ngii di lak el mecheroch el odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak el ungil donga mecheroch el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek e kede omeksau er tir me ng a beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. Ng ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisiich a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo mechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum e ng sebechel el ngar er ngii a rellii er a health er ngii, er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim me a lechub e ng salad el obengkel a ngii di el consommé, me a lechub e ng meat, me a lechub e ng malk, me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk, me a pork, me a beef. E dirrek kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk, me a lechub e ng ngikel, me a lechub e ng meat, e bo blechoel oldak er a kangkum a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk mo menga kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkul a Chudel Bormen Teltull, el mo er a Iked Shalom Etpison, me a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob, me a Oreor, el kmo a mle Rengulbai Liukiu Etpison a mlo smecher er a Sandei el 5 el kebesengil a ongeteruich el buil, October 5, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngii el mo er ngii er a 31 el kebesengil a ongeteruich el buil el ongeim el ureor, Friday, October 31, 2025, er a Ngerkeai er a beluu er a Imeliik. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e kom a kai el subed. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirietet Nobertiano, Mudelong Salvador Telams, me a Ngiramechol Dave Orrukem, el mesubed er a rokui el dekauchad el kmo betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem, el ngelekel a Lucas Orrukem a mlo smecher er se er a ongedei el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 24, 2025, el Friday el di mo er ngii er a center er a Imeliik. Me a le uaisei a tokubets el sbedel a Ngiramechol Dave Orrukem a mo er a Dirratngerur Koreti Uasisang, Ngirachebaed Matthew Elbelau, me a Petrus Itelmong, el olengit me losubed er a rebek el chad el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el betik er a rengud er a Frankie Lucas Orrukem. Me aki mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a rengelekel a Silves Alons, rengelekel a Losiu Lengong, me a rengelekel a Takia Ise, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Medalarak, er a Rengiil Medalarak, me a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Ngirachelbuol er a Sabet Bears, Ngirametuker Milan Isak, Minister Gustav Aitaro, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Tmengaisang er a Lili Uludong, me a rengelekel a Ikiasang Teltull er a Uodelchad Ulai Teltull, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirachues, e olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraidid er a Mudelong Salvador Teloms, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Barbarang er a Ngiraetet Nobertiano, Tmiko a Graciano, Romaniano, me a rengelekel a mle Tmiko a Katarina Katosang, er a Mario Katosang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Telams, er a Linda Telams, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Tmiko a Amang, er a Monica Rechirei, Remerang Charlie Kenti, Minister Steven Victor, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirngeruangel er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngiraetet Akiwo, me a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirai er a Lucy Orrukem, me ng sbadel a rengelekel a Benjamin Orrukem er a Ngiramechol Dave Orrukem, Toar Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Reiko Orrukem Rivera, er a Vivian Rivera Adelbai, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Mirai er a Ngerair er a Rechelulk, er a Dirraureked a Sabrina Osilek, Ngiriam Ringang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Martin Orrukem er a Milong Orrukem, me a Misia Taldil Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Naemi Cook, er a Glenn Cook, me a Alexandra Cook, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lukas Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Silas Orrukem, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Selin Berel, er a Motol Berel, Kael Berel, Kiko Berel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lincoln Orrukem, er a Dirraidid Orrukem, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Norris Orrukem, er a Utum Orrukem, me a Dolongai Brodnanski, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Boisek, er a Sela Sakoma, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a mle Mirai er a Ngesengaol, er a Delegate Elender Ngiramketii, me a Wanda N. Timarong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Tereng Baules, er a Senate President Hokkons Baules, me a Diluang Emerae Baules, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Rekoi, er a Uodelchad Modesta Ngirasuei, me a Ini, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rengelekel a Aderkeroi, er a Melin me a Uri Aderkeroi, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Delbirt, aki olengit me mei me dechelim er tia el chelebuul. A rengelekel a Humie Gibbons, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Carlo me a Delicia, mkasbesubed e mei me dechelim. A rengelekel a Tocho Olkeriil, er a Irene Olkeriil, me a Uri Olkeriil Ubedei, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Dirrainglai, er a Uchel Felix Minor, me a Esta Demei, mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a dako kmal mesulang e aki kmal mengiil er kemiu a rechedemam me a rebebil er kemam, mei me dechelim er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ta er kid er a Frank Lucas Orrukem, er a October 24, 2025, er a center er a Imeliik. A Rubak el Dios lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiraetet Nobertiano, Mudelong Salvador Telams, me a Ngiramechol Dave Orrukem. Osisiu el subed er a kodall e ngak el Chioko Dukor a mesubed e olengit er kemiu a rebebil er a redelal, a demak, er a Dukor, me mngesukemam er tia el secherel a ngelekek er a Frankie Lucas. Me ak mesubed er a Ngiraekelbai Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Abir Dialul, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei mngesukak. Ak dirrek el mesubed er a Renguluchel Isidoro Takisang, me a Uchel er a Medeb Warren Fukuichi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ak mesubed er a Hiromi Asanuma, Barbara Tulop, Telngai Yalap, Marcela Santos, Talobechad Tongo Gage, Ramona Ongalibang, Julie Chiro me a rebebil er kemiu, rengelekel a Talobechad Olioriko Luis, er a Tina Batros me a rebebil er kau, rengelekel a Ngirmeriil, er a Diliad Judy Ngirmeriil, me a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, mosubed er a rengelekir a rebebil er kemiu e mei mngesukak er tia el chelebuul. Ak dirrek el mesubed er kau Libuch Malsol me a Marilyn M. Reirei, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rii er a Chibasang, mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ngelekek. Ak dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirchelui er a Juanita Keldung, Kenia Mukai, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraror er a Lawrence me a Lisa Kingich, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiraibuuch er a Uchelbil Hilaria Ichiro, me a Masako Sadang, rengelekel a Maredong Imeong er a Teo S. Miguel, Siska Uchel, Florencio Ngiraidong, Uchel Baio Ngiraidong, Obkal Madeline King, Douglas Tkel, Susan Olebu, Leona Rigi, Dirraiked Domin Tomei, Ilals Malsol, Audrey Teo, Pamela Arboi, Eloise Remeliik, Kailani Masmau Imeong, Sebrong Imeong, me a Bengal Imeong, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Airai, ak mesubed er a Ngiraked el Iukiu Adengokl, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Kiota Dengokl e mngesukak. Ongeim Captain Arvin Raymond me a Dirrachesel Emi Ngirkiklang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ak dirrek el mesubed er a Hana Ngiramelkei me a rebebil er kau, Elizabeth Metuchel, Hilde me a Hana Tulop, rengelekel a Sakura Isang er a Sano me a rebebil er kau. Aimeliik e ak mesubed er a Krekrii Aisamerael Samsel, Dirraklou el Blai Kioe Etpison me a rebebil er kemiu, Kamenor Brani Simer a Kulturk er a Delmiu e mei kau me a rebebil er kau mngesukemam. Delegate Warren Umetaro, ak dirrek el olturk er a Delmiu e mei mngesukemam. Legislator Lucio Obakerbau me a Ochedam er a Leli Omongami, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ak kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el beluu el mlo diak el medung a ngkliu er tia el subed me lak bo lemekngit a rengmiu, le ng klemengetel a subed a uchul me mousubes e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mechesang. Klou a secher me a chelebuul me bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch. Osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark Tommy Remengesau Junior, Kerrekungil Dwight Ngiraibai, Rengechel Simon Derbai, me a Delegate Timothy Sinsak, el kmo ta er kid er a Frankie Lucas el ngelekel a ta er kid er a Chioko Dukor a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, October 3, 2025. Me a le uaisei e ng mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday el October 24, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a 8:30 A.M. er sel tutau el di melemalt el mo mengemeldiil er a center er a Imeliik el mo tir a sils e mo medakl. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Redechor Isimong Mandari, Obak er a Kelau Steven Mokisang, Uodelchad Harumi Chokai Inao, Ngirreng Takao, Billy Graham Kemesong, me a Delegate Noah Kemesong, me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mad er a Chelui, er a Regina Mesebeluu, Riungel Temong Kinto, me a Allen Kangich, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Senator Kerai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Fleming Bukurrou, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Delegate Timothy Sinsak, me mei me dekaingeseu. Ngardmau aki mesubed er a Masubed Etkel me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Sabrina Ngirorong, me mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Rengechel Simon Derbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ermerek el Teruo Rengulbai, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel, Ungilbung Esbangel Kirasuki, Dilsubed Esbangel Marikel Kual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Lydia Siabang Charles, Linda Ngiraibai Thomas, Uli Sinsak Ikeda, Muriel Sinsak Ueda, Ali Elel Abraham, Dan Bukurrou, David Timarong, Pastor Theodore Ngeuakl, me a Kaiokl Siabang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirameketii Elbuchel Sadang me a rengelekel a Sadang, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngiramuai Adelino Santos, me a Marcela Santos, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el Mark Tommy Remengesau Junior, me a Kamenor Kerrekungil Dwight Ngiraibai, a mesubed er a rengelekel a Baidong Kitalong, er a Ngirotengelii Matthew Mesubed, me a Alex Kitalong, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Masau Udui, me a rebebil er kau, Carlton Olkeriil, me a Motol Olkeriil, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek Dirrek el mesubed er a Jan Mengidab, Toby Ngerul, Angela Wasisang, Ngitob W. Isida, Wiles Merur, me kesbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou a ki mesubed er a Ngirablechei Isak Sakurai, me a Anselma Sakurai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Betok a chelsang me a secher me a bo lemtacherbesul a taem e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang el rokui el orrenges er tia el subed er a kemeldilel a Frankie Lucas, e kmal betok a secher me a chelsang me tirke el kuk mo diak el sebechir el mei, a di doutekangel el di kelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang el bek el chad, e dolengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui, e doba omelatk el kmo tirke el oumerang er a Dios a mera el ungil besrir. Sain, Remark Tommy Remengesau Junior. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, Iechad er a Chemai Elia Iobech, Rengechel Simon Derbai, Mad er a Ntuul Seichi Riumd, Rulibek Angelino Riumd, el kirel a secherel me a kodellel a ngelekel a ta er kid er a Chioko Diukor el Frankie Lucas. Ngka el ta er kid a mlo smecher er se er a October 3, 2025, e mo terkeklii el mo tuobed er a Friday, October 24, 2025. Bedengil ngka el ta er kid a tuobed er a morgue er a 8 el klok, 8 A.M., el mo er a center er a Imeliik e mengemeldiil el mo 2 el klok, 2 P.M., e mo delekull er a olekull er a Katolik el ngar er a Imeliik. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Frankie Lucas. Me a Ngaraard a ki mesubed er kau el Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Rengul er a Mechuang William Ngiraikelau, me a Dirrenglodech Rosania Abia, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Skang Moded me a Jesse Moded, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Oberdong a mesubed er kau el Eol Rengiil Medalarak, me a Doctor Ngiraisau Mekoll, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a rengelekel a Victoria Uto Ngiraremiang, Rasiles Ngiraremiang, me a Marcela Oluachel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Sechuas Ngirakesoel me a Idesil, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iterong er a Tino Ngiraked, mesbedeterir a rengelekel a mle Rengechel Tumerang, er a Dorsia Sablan, me a rengelekel a Tomoichi Tumerang, er a Ulai Tomoichi, me a rebebil er ngii, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Martin Blodak, er a Lorna Martin, me a Wayne Martin, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. A Imeliik a ileakl el tokubets el sbedam a mo er kau el Dirrengulbai Sariang Timulch, me a Rengulbai Kalistus Ngirturong, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Frankie Lucas. Aki dirrek el mesubed er kau el Rengechel Simon Derbai, me a Dirrengechel Augustina Eluel, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chelui, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirturong, er a Dirraibuuch, me a Dangeliang Reklai, me a Rikel Nakamura, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Me kau el Kaleb Ngirngemedangel, me a Joshua Ngirngemedangel, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uai Ikesakes, mei kau me a ngelekem me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Chelid Kasuyuki Rengchol, me a Ngirchebab Rengchol, mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Sekang Dolmers, er a Laiter Dolmers, me a Elenda Rengulbai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kaleb Olkeriil Adelbai, er a Sekang Jennifer Olkeriil, Keiukl Che Ngiraikelau Olkeriil, me a Jeffrey Melimarang Olkeriil, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrarois Olkeriil, er a Chioko Dukor, Serenia Mamis, me a Marsen Olkeriil, me mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Riich, er a Dirrametlol Tilde Isak, me a Heili Riich, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er kau el Berenges Adelbai, el kmo mei kau me a rebebil er kau me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kailang er a Salong, el kmo mei kau me a rebebil er kau e dekaingeseu. Airai er a beluu er a Ngchesechang, aki mesubed er a rengalek er a Chesel, me aki mesubed er kau el Spis Valentino Ngirkiklang, me a Uodelchad Takako Ruluked, mosubed er a rengelekel a Teruie Daniel, me a rengelekel a Bakiar, me a rengelekel a Lali, me a rengelekel a Ocheraol, me a rengelekel a Singko, me a rengelekel a Tamae Tulop, me a rengelekel a Eulalia Metes, er a Kiko Ngirngesang, me a Rechelulk Ngirngang Metes, mkasbesubed el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A Ked aki mesubed er kau el Kerengel Tesei, mei kau me a rengelekem me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Bersik er a Steven Santos, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Asli Etpison, molturk er a delam er a Helena Rurang, e mei me dekaingeseu. A Ngerusar a ileakl el sbedek ngak el Iechad er Teluang Simeon Oberdong, a mo er kau el Rebechall Takeo Ngirmekur, olturk er kau me le mei a rengelekem er a Kalins Takeo, me a rechedal, me kim chelim e kim kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrengel Augustina Aluel, er a Tekosang Osilek, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngeruluobel aki mesubed er a rengalek er a kebliil er a Ngerteluang, me aki mesubed er a rengelekel a Kenrad, me a Ebiledil Mekesong, er a Ebiledil Katsue Oberdong, mosubed er a rengelekem me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rechemiich Joshua Oberdong, Obechad Rechuld Oberdong, me a Dilolikong er a Mona Oberdong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Tmetbab aki mesubed er kau el Madrangtuul Seichi Riumd, Diltuul Veronica Ngiraibai, Rulibek Angelino Riumd, rengelekel a Patrick Ngiraiuetechong Delemel, rengelekel a Delemel Mobel, rengelekel a Masaya Tanaka, me a rengelekel a Eichi Mobel, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Kloldil, aki mesubed er a rengelekel a mle Iechad er Teluang Singeo Teong, me aki mesubed er kau el Toyoko Singeo Larson, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekel a Hiroko, er a Lisat Metuchel e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebiledil Kekereldil er a Uchelsias Shalom Etpison, Oderai Rose Ngiratereked, me a Naemi Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekel a Beches, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Chesau me a rengelekel a mle Iechad er Teluang Adelbai, er a Dirrakerkur Nona Lui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngatbai er a Rosali Tangeluk me a rengelekel a mle Ebiledil Sibong Arbedul, er a Dilrulibek Elsie Tellei, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A Ngetkib e ng subedel a Remesechau Ngirakesau Master, Dirremesechau Kerungil Mis, me a Dil Adelbai Doran Inabo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Debkar Clarence Kitalong, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subedam a mo er a rengelekel a Ucherudel, me aki mesubed er a rengelekel a Kaud, me a rengelekel a Idub, me a rengelekel a Rosang, mosubed er a rengelekel a Sebal e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Telmetang Ililau, er a Rechiungel Benjamin Iob, er a Cheriu er a Chekemul Ililau, mosubed er a rengelekel a Yohana e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iob, er a Dil Chebas Marigold Iob, me a Dil Ngedingelius Moses Iob, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraitei, er a Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, me a delal a Kulai el Kikumo Chimaru, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Smesang er a Chetuau, er a Adeline Ringang, me a Sandra Henry, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor er a beluu er a Ngerchemai, aki mesubed er a Iechad er a Chemai el Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer er a Sena Azuma, mosubed er a rengalek er a Ekelbai er a Ngerchemai, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladili Kuartei, me a Odar er a Mear Kuartei, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dil Melachel Rose Mesubed, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. A Meyuns, aki mesubed er a rengelekel a Ngetobed Berikul er a Techereng me a Enita, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Beliliou, aki mesubed er kau el Balang Ulang Wong me a Belitang Yoichi Singeo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel Olikong Arbedul er a Ris Juneo, me a rengelekel a Robert Olikong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mo diak el medung a ngklir a kmal diak bo lemekngit a rengrir e outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chengul a ta er kid er a Frankie Lucas. E tirke el mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios a lolemolem el obengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Iechad er Teluang Simeon Oberdong, Uchelsias Shalom Etpison, Rengul er a Mochouang William Ngiraikelau, Iechad er Chemai Elia Iob, Rengechel Simon Derbai, Maderantul Sage Riumd, me a Rulibek Angelino Riumd. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Emiliana Mongami. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingelius Albert Jacinto, Pastor Hubert Charles, Ngirasibong Rdiall, Robert Robam Amesiochel, Edeluchel Tad Ngiramengior, Ngirmenganged Heis Malson, me a Pastor Marcelus Ngiraingas, el mo er a chedemam el kmo Emiliana Mongami el ngelekel a Masako Siksei Mongami, me a Mongami Elechuus a mlo smecher er se er a October 12, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mo terkakl a kemeldilel el mo er ngii er a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. A kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e tobed el mo er a Melekeok Evangelical Church e mo medakl. Aki mesubed er a rechedemam er aika kid el beluu me a re mo sebechir el mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el mechesang. Me a Ngcheangel aki mesubed er a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Uead Dilchur Jones, me a Redechor Isimang Bandarii. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad er a Ibai Pora Mira, Secharkebul Dennis Mad. Melekeok aki mesubed er a rengelekel a Ruluked Tekoi er a Nina Antonio, rengelekel a Chelechuus Tekoi er a Dirrariuch Martha Rechur, rengelekel a Kadoi Tekoi er a Ngiraikelau Anselm Kadoi, rengelekel a Erungel Tekoi er a Dirradelbochel Tekla Kodep, rengelekel a Rdiall Tekoi er a Dirratnger Blanda Blesam, rengelekel a Isimang Ngirorachel er a Monica Isimang, rengelekel a Oterriil Tekoi er a Herminia Basilius. Ngchesar aki mesubed er a Pastor Billy Kuartei, rengelekel a Rolmii Emesiochel, rengelekel a Kerkar Rocheluul. Oreor aki mesubed er a Isebong Murako Osiar, rengelekel a Ngirmekur Sked, rengelekel a Taro Ngiraingas, Setsko Techur, Benita Decherong, Imetuker Dave Taro. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Elmal Mioterklou el Chad, Dave Tarimel, Helmer Rocheluul, me a Uong Wright Kuartei. Imeliik aki mesubed er a Rekodol a Senardo Ngirachelsau, Idub Etpison, rengelekel a Hambret Senior, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Ileakl el subed, tia el subed a loltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla Kodep me a Dingelius el Albert Jacinto, el mo er a blai er a Ngetechedong er a Ngerbeched er a Dingelius el Eugene Uehara, Dirradelbochel Sechelong Sano Sebal, Dil Sechelong, Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Diliechad Judy Ngirmeriil, Rudel Ngirchebab Rongchol, Dirrudel Sairong Iada, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el ileakl el subed, e Ngerchelong e tia subed el oltobed er ngii a Dirradelbochel Tekla me a Ngirngerbadel Howard Charles, el mo er a Rechirei er Ngerbad Davis Uehara, me a Ubad Iorang Miner. Ngaraard e osisiu el subed a mo er a Maderangebuked el Tommy Remengesau Junior, Mlechei Laura Hideos, Diakon Odaol Dulei Subris, me a Redar Aitriul Yutaka Mengloi. Meyuns a ki dirrek el mesubed er kau el Juanita Ngircholui, Balio Ngiraidong, mkasbesubed el bek el chad me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A kemeldilel a Emiliana Mongami a October 23, 2025 el Thursday, el sils el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Irrai. Me a le betok a mechesang me a secher me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Me a deko kmal mesulang el bek el chad e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Dengelius Albert Jacinto. Tia osisiu el subed er a kemeldiil er a Emiliana Mongami el oltobed er ngii a Ksau Noah Secharraimul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechamlong Tad Ngiramengior, Rengul Victoris Ngebard, Ngiraikelau Anselm Kadoi, Sengenari Nakamura, me a Iuch Toribiong Makreos, el mesubed er a rebek el chedemam er a kemeldiil er a ta er kid er a Emiliana, el ngelekel a mle Maderengchar Mongami el Uus, el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Ng dirrek el mla mo ulterekokl el kmo ng diak a chelungel me a ngeliokl, me a rebek el chad me a rengalek a ongtiall el di mo kldmokl el kirel omengad el blals. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Emiliana Mongami. Me a Ngiwal a ki mesubed er a rengelekel a Mesubed er a Elmis me a rebebil er kau, rengelekel a Darou er a Diakon Joshua me a rebebil er kau, rengelekel a Markus Bechab er a Marlon me a rebebil er kau, rengelekel a Saruang Tekataro er a Speaker Hideki me a rebebil er kau, rengelekel a Daudelin Tulmau er a Kekerel Obak me a Dirraimedoiu Mercy me a rebebil er kau, me a rengelekel a Mirai er a Iob er a James me a rebebil er kau. A dirrek el tokubets el subed a mo er a rengelekel a Timarong Adalbert er a Ronald me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kalaulbai Kadoi, rengelekel a Limei Kono, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Rengul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, Estomino Buo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a Mongami Elechuus, rengelekel a Ulangs Ngebard, rengelekel a Orukei Remelkuul, Ngiratkau Bibiano Mad, rengelekel a Motiliev, me a dirrek el Kosekesii Alfonso Vintorio me a rengelekem. A Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a Dilbelau Ngiramengior, a Seba, a Sechamlong Tad Ngiramengior me a rebebil er kau, rengelekel a mle Dilseksau Tibedong Kunihiro er a Demiana Iano, me a Marki Kunihiro me a rebebil er kemiu, Dirrachetuk er Sara Yukio me a rengelekem, me a rengelekel a mle Bidel Hubert Lemong. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Krisong Saito, me a Remdachel Billy Kuartei, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Kamerang Secharraimul, er a Ksau Noah Secharraimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi, rengelekel a mle Ksaol Ngiroimel Helenda Iechur Daniel me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ksaol Bius Lemong, er a Erminia Basilius, me a Dana Jean Titiml. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Dirraiebukl Mesngei, er a Dilsechamlong Marian Mesngei, me a Bid Marino Mesngei, rengelekel a Deko Mongami, rengelekel a mle Dilrechemii el Telatk Itpik, rengelekel a Bertang Eberdong, er a Dilolikong Ramona Ingiralulk, me a Albert Eberdong me a rebebil er kemiu, rengelekel a Merui er a Roduk, er a Keong Termeteet, me a Josefino Roduk, rengelekel a Angelina Lemong, er a Serenade Merep, me a Dolmer Slaiter, me a Sinesio Sandei me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Rimuu Akemi Delbirt. A Ngatpang a ki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebeang Misako Merep, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subedel a Noah Secharraimul me a Tad Ngiramengior a mo er a rengelekel a Lamtisang er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Senator Olikong Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a Emiliana Mongami. Klemengetel a subed a uchul e mlo diak el sebechel el mo medung a ngklir a rokui el chad, me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Emiliana Mongami, el mo er ngii er a ongeua el ureor el 23 el kebesengil a ongeteruich el buil, Thursday, October 23, el mo er ngii er a Palau Mortuary and Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ksau Noah Secharraimul. Osisiu el subed er tia el kemeldiil er a Emiliana Mongami el oltobed er ngii a Pastor Hubert Elechuus, Charles, Rengul Vicris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechucher, el mo er a rokui el chedemam el kmo a ta er kid er a Emiliana Mongami el ngelekel a Mongami Elechuus, me a Masako Mongami a mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai. Me a dako kmal ongtia el kasbesubed e outekangel mei me dekaingeseu er sel sils. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert Elus Charles me a Dirrariuch Martha Rechur, el mo er a rengelekel a Ngirchelui er a Meyuns, me aki mesubed er kau el Juanita Keldung, me a mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. A ileakl el subed a loltobed er ngii a Dirrariuch Martha E. Rechur me a Ngirngerbad Howard Charles, el mo er a Ngerchelong er a Irel Ngerbad el Davis Uehara, me a Uad Iorang Miner, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Maderangebuked Tommy Remengesau Junior, Koel Dulei Subris, me a Mlechei Laura Hideos, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subedek ngak el Rengul Bikris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechur, a mo er kau el Reklai Bao Ngirmang me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rengalek er a Udes e mei me dekaingeseu. Dirrek el ileakl el subedil a Rengul Bikris Ngebard, me a Dirrariuch Martha Rechur, a mo er a Iechad er a Eduk el Wilson Ongos, mosubed er a rechedad me a Ngerungeliang, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A tokubets el ileakl el subed a loltobed er ngii a Pastor Hubert E. Charles, me a Dirrariuch Martha Rechur, el mo er a rengelekel a Marti Sandei. Aki dirrek el mesubed er kau el Rebelkuul Felix Osilek, me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb, me kasbesubed e mei me dekaingeseu. A dako kmal mesulang el rokui e dolengit er a Rubak el Dios me lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengul Bikris Ngebard. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalistos Joseph, Jani Yao, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Rengul, me a Olikong Lucio Hidemi, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, Eouldaob, el kmo ta er kid er a Emi Mongabi a mlo smecher er a Sunday, el mle October 12, 2025, a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia el kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb e a klechel a chad a tobed el mo medakl er a Melekeok. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el mengkad a blals er tia el kemeldiil el ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Dekau el Dilbuk Demetes Kang, Tricia Ngiraterang, mo subed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Rengul me a rengelekel a Orak Kotep, aki dirrek el mesubed er a Esther Telams, Ngiraoteot Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechtii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marcil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, kasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Silas Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a rengelekel a Isao Sisior, Margaret Rengul, Liwen Siro, Maggie Antonio me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekri Samrael Samsel me a rengelekem er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, kasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a rechedam, molturk er a delmiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Russ Tuliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modngesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoi, Obad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Alibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Dos Bengiraiool, Dirrengesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Liasa Kumak Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiranmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Rengul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacqueline Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles Arsukrad me a rengelekel, Laurin Dakui, Delegate Stephanie Oimei, Helga Oimei, Ior Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Ansi Tuti, Tasia Napoleon, Levelin Rengul, Dolin Tel, Indira Tel Peloi, Elong Tel, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Rengul, me a Speaker Royce Yoiching Erurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a rucheliu me a rengalek. Terborb, Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mak Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Keisley Kui, John Kennedy me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Bukl Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Rengul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Rengul, Collins Takeo, John Tuti, Leory Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Helen Chotel, Rasang Yei Masasu, Omikol Ikertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Ervin Dwight, Willis Tmerur, Manik Tmerur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau, Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Freeze, kasbesubed mosubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Dilboked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Mioto Kloulechad me a rengelekel, Kikoe Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Ollaol me a rengelekel a Kosue Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel a me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebil Edil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Chenel Oiwerrang Joseph me a Jolin Motel Joseph, Israela Yao Reklai, Jovana Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip me a Charmaine Bitelaul Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turangemechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kalalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngerak Rose Ruur, Janet David, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulong, Sara Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelomsa Franz, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Lizzie Sims, Maria Ardor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Olual, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camillus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Dora Benhart, Quindira Benhart Bodei, Theo Sandei me a Tarkau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, rengelekel a Kedei Oib, er a Mike Mdachel Julia Oib, me a Elbaed a Lucia Oib, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A rokdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek Franz, Redesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yoshino, Kustowai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk Lekebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabeth Isamu, Ltelatk Franz Beluong, Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngatbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang me a Maderengchar Kirino Ngata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Uerresomel Bernhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tengelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Ridep, Lulu Techur me a Udibong Basilio, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Yasko Mendiola, me a Edelach Roman Ridep, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a Emi Mongami. A lengar er ngii a rechedemam el ouretakl a ngklel, e ng klemengetel a tia el subed a uchul, e aki kmal chaiamar e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel a mlad el ta er kid er a Emi Mongami. Ng dirrek el mle betok a chelsang, e klou a teret, me a re mo diak el sebechir el mei, me a ldi ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulorrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Emi Mongami, e mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Thursday el October 23, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, Ngerengetkib er a beluu er a Irrai. Lomuchel er a 9:30 AM el mo 12, e tuobed el mo medakl er a Melekeok. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lomeknged el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iaderteluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Olikong Lucio Hidemi. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Ceasefire violations in Gaza. I'm Carmen Roberts, Fox News. The Israeli military said a short time ago that it has started reinforcing the Gaza ceasefire following a violation by Hamas. Fox's Trey Yingst has more from Tel Aviv. We understand, according to a military official, that Hamas violated the ceasefire at three separate locations across the enclave, and the Israelis have responded, striking more than 20 different targets within the Gaza Strip. We also got a statement from Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, who held security consultations with his defense minister and the top security echelon here in Israel today, saying that they will forcefully respond to this violation of the ceasefire. Hamas says they were not aware of any clashes in the southern part of the Strip, but as we know in the past, this organization has lied about their operations on the ground inside Gaza, and it is a fractured organization. Fighting has flared up between the two sides several times since the ceasefire started, but this is the first time that Israel has fought back with strikes across Gaza, and it's also the first time that Hamas has killed IDF troops during the ceasefire. Visitors won't be able to see the Louvre Museum in Paris today. It is closed while police investigate a brazen heist that targeted France's priceless crown jewels. The French Interior Minister said the masked intruders were prepared. They had scouted out the venue, saying they used a basket lift mounted to a truck, broke a window, and cut panes with a disc cutter. Once inside, they broke into display cases, stealing nine items, according to the Paris prosecutor, including tiaras, necklaces, earrings, and brooches. But one of those items was later found outside. French media outlets say it was the crown of Napoleon III's wife, Empress Eugenie. Fox's Stephanie Bennett. And President Trump says he is slashing funds to Colombia because that president, in his words, does nothing to stop drug production. America's listening to Fox News. China is accusing the U.S. National Security Agency of carrying out cyber attacks on its National Time Center. Beijing claims damage to the center could have disrupted network communications, financial systems, and its energy supplies. The Ministry of State Security alleges that the U.S. agency exploited vulnerabilities in the messaging services for a foreign mobile phone brand, and that was, it says, to steal sensitive information from devices of the center's staff. No comment from the U.S. Embassy in Beijing. Massive crowds in major cities such as New York and Washington, D.C., even London, took part in yesterday's anti-Trump No Kings protests. The premise of their movement revolves around the argument that the president is abusing his power. They point to immigration detentions and the deployment of National Guard troops. But House Speaker Mike Johnson says their message is flawed. Johnson says the protests were merely a cover for Senate Minority Leader Chuck Schumer. He's accusing Schumer of caving to the far left flank in the government funding fight. Johnson told Fox Business he hopes Democrats will be willing to accept the GOP short-term funding bill now that the rallies are over. Until then, he's refusing to call the House back into session. But Democrats are not budging on health care concessions. They're rejecting Senate Majority Leader John Thune's offer for a vote on Obamacare subsidies after the government reopens. Fox's Madeline Rivera. And the bass player for Limp Bizkit, Sam Rivers, has died. The band posted about the 48-year-old's death online, but did not give a reason. And members, however, praised him as pure magic and that the sound of soul was in his music. Also checking the gas prices for today, they are trending lower. AAA says the national average is $3.04 a gallon, down for the 13th straight day and 16 cents less than a month ago. I'm Carmen Roberts, and this is Fox News.